May pabingi po kay katamongan. Siklod kay po. Oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ng pombye. Lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan na tingatan mo kami, laban kin COVID-19, amigdalang dakala kasakitan ke kami at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mi ni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo'y masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong may tutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkala mo kaya kami, grasya mo kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla. At ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbaylob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kamayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi. Nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes, King Kabetikan. Luklok tapo. Yabe tala po, king kakatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan na yampang dari. Joanna Galang, Johnny Galang, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Yofresina Duya Yumul and family, Mr. and Mrs. Ricky and Aleli Cura, Christian Jed Cura, Jedrick Ken Cura, Manny and Eden Kapati and family, Mr. and Mrs. Edita G. Galura, Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Rolando Bitog and family, para king masayang kebay tanang Shanley Roque. Manalangin tamo mo naman po para king malagwang kapaldanan ng Dari Winston A. Chan, Dr. Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Danilo Makapinlak, Zaina Lorin Hook Matito, Marie Luli, Renato Punsalan. Para king special intention, dari Ino Soriano, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Ronald J. and Nay Sayumul, Arnel
Terado, Janet Terado, Arjenel Terado. Yabetala naman po dingin donors para king bulan ng December, Ella Gomez, Victoria Macapagal, Ray Dabo, Nesita Lagason, Juan Family, Alice Pangilinan, Adela Salazar, Clarita Arcega, Mr. and Mrs. Danilo Sarmiento, Lourdes 20 for altar table, Lourdes 4 for gates and grills, Mr. and Mrs. Bonga Lura, Grace Palyasigi, Lorna Pineda, Priscilla Kalakyan Makaraig, LCDR, Generato, and Mary Joyce Mercado. Para ka rin kapatid tamong miyangon na biye, manalangin tamong para king alangangang kapayapan dari, Ligaya Arceo, Maria Luz Ginto, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Gabriel Enfe Olalia, Abraham Sarmiento, Jesus Balagtas, Emilardo Yalong, Eufrosina Lising, Ricardo Lising Sr., Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Michelle Trinidad, Alfredo Trinidad, Elizabeth Trinidad, Lolita Gatus, Christopher Carion, Kambedaring Sablang Kaladwa, King Purgatorio.
Ing lagyo ning ipampo ning anak po ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakyagom ning Banal na Espiritu manatili kay kayungan. At kekan timurin. Kapatad si Siyantala rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat makyabe at miyampang kaniting banal a sakripisyo. Iyagkastang biyag na nagnaning kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu. At kaya kayo kapatad, imi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ang pangpamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King Mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanika po ko, kang Nuana Mariang Kapilan man Birhen, karing sa blangangelang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, miglalang ampon menat bus king meto ketawan, birian mong ingamano mo, mikatawan niyang tao, king sepupunan, ning kalinis-linisan na birhen, malugod mo sanang tingiran ing pangatao mi, layon papangayin tuliran mo kaming iagom, king kadiyosana. Itiyaduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibiyaan po ang magari kambemo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Mitipon kayo, anak ng Jacob, at tumingid. Pakiramdaman niya Israel at tatayo. Huda, ding kapatad mo, puryanda ka. Ding kasalang mo, king batal, sakalan mo lang. Ding palipi ng tata mo, ika indukwanda. Huda, anak ning Leon, agad kang sasalikot, anak ko, kay ba't mong mindakap? Kalupa ning Leon, magdumugya at manabat. O kalupa ning Leon ang saribengisan, nino mo ing mangangas lumapit kayo. Ing setro, eya midayo kang huda. Ni ing tukod ning upaya, pilatan ding bitis na. Hanggang eya datang, ing may nga intulid kanita, asukat ng pamintuan ding bansa. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos, pagkalub mo kingari, ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki, ing katuliran mo, baneng panibalan, mit mong katuliran ing balen mo, at ding kalulong memalen mo, king alang pamangabiran. Ding bundok at ding bundok-bundukan, ikablasdasana king balemo, ing kapayapan at katuliran. King ganap a katuliran, ipamingwa nala, ringatsu king kakakulwalan. King panahon na, magluid sana ing katuliran,
ing laganap a kapayapan, ang gaking mayalaya ing bulan. Magariya karing mingat batngat bangdayat malat, manibat king ilog a maragul, ang gaking sepo na ning labwad. Mipuriya kapilanman ing lagyuna, at magluidya kabang-kamba antimo ing aldo. Mipanwanan niya sana kaya ing balang tribu, ding sablang bansa, paligayan de sana ing lagyuna. Talakad tapo. O kabyas naning Diyos, tamong kakatas-katasan, ama ng tabe king lelangan, kambening upaya ampong lugod. Datang ka, banituro mo kaming lumakad, king daklat ning belwan. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka timurin. pamamasa ay iba't king kamumulan ning maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Iti metong yang piyakitan karing lagyura, ding pipumpuna ng Yesu Kristo, anak ng aring David, apalipin ng Abraham. I Abraham ay anak ni Isaac, Isaac ay anak ni Jacob, Jacob ay anak na lari Huda, ampon ding kapatid ng Huda. I Huda ay anak na lari Fares at Isara, Itamar, yaing Imara deti. Ifares ay anak ni Esrom, Esrom ay anak ni Aram, Aram ay anak ni Aminadab, Aminadab ay anak ni Inaason, Inaason ay anak ni Isalmon, Isalmon ay anak ni kang Rahab, Iboos, Iboos ay anak ni kang Ruth, Iobed, Iobed ay anak ni Ihese,
iese iaing tatana ning Aring David. I David ay anak ni Solomon, ketang meging asawa ng Urias. I Solomon ay anak ni Roboam. I Roboam ay anak ni Abias. I Abias ay anak ni Asa. I Asa ay anak ni Josaphat. Josaphat ay anak ni Horam. Ni Horam ay anak ni Osias. Osias ay anak ni Jehoatam. Jehoatam ay anak ni Akaz. Akaz ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manases. Manases ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Hosias. Josias ay anak ni Jeconias, ang ponding kapatid ng Jeconias. Kanita may paliyari, ing pangadalarang bihag ding Israelita, karin Babilonia. Kay ba't ning pangadalarang bihag karin Babilonia? Jeconias ay anak ni Salatiel. Salatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiud. Abiud ay anak ni Eliakim. Eliakim ay anak ni Azor. Azor ay anak ni Sadok. Sadok ay anak ni Iakim. Iakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eleazar. Eleazar ay anak ni Matan. Matan ay anak ni Jacob. At Jacob yapin itata ng Jose ay asawa ng Maria. Kang Maria yami bayit Jesus, amayayawos Kristo. Ing kabilugan daring dayi, ulinita, 14 aday, ibat kang Abraham ang kang David. 14 aday, ibat kang David, ang gaking pangadalarang bihag ding Israelita karin Babilonia at 14 aday ibat king pangadalarang bihag karin Babilonia ang gakang Kristo. Iting mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Maralas na yung manalbeta mong pelikula o kaya teleserye etalababasan deng tauli. Kay ba't na ning the end manganta, no? O kaya makota, no? O kaya matudtudtana. Eyo babasan deng, o etalababasan, nung nino yung director, ilapin deng ausan darening post-production acknowledgement. Nung ninong director na ning pelikula, nung ninong producer, ninong mag-finance, nino reng ginanap deng cast, ang papanuning nino reng cameraman, deng cinematographer, po detang crew, nung nano yung kumpanya, ing mag-produce keng meto nga sine. Listahan niyang lagyu, ang popang papil aging pananda. Makanyan mo naman neng minsan ing metong organisasyon kayang letter, official letterhead. At chula reng listahan da reng officers o kaya deng board of trustees or board of directors. Ila reng magdesisyon tungkol keng organisasyon. Atin lang papil, atin lang dake, atin lang binyesaup o gimpanan a obra, ban maganap ya ing metong aktibidad o metong project or metong sine. Kaya binasa tamong ebanghelyo, listahan niya, deng pipumpuna na ning ginutamong Yesu Kristo. Pakiintindihan tayo ining listahan. Bahan kanito, adugtong tayo keng tema na ning kakatamong simbambengi.
So in konteksto na ning Ebanghelyo ng San Juan, ninureng susulatana, no? Nung isan Marcos, deng audience, no? Deng persecuted Christians. Isan Lucas, deng pakakalulu ang popang pagano. San Mateo, deng audience na adwalang klase. Kristiyano lang pareho. Deng Jewish Christians o kaya ausan dang Gentile Christians. Simpliyamo, deng Jewish Christians, Hudyo, dati lang Hudyo at may konvertila Kristiyano. Deng mumunang Kristiyano, Hudyo. Di San Pedro, Hudyo. Deng Gentile Christians, alila Hudyo, non-Jews la. Elaman wala keng Judaismo. Pero may konvertila king Kristyanismo. So adwala, deng pakibalak ng San Mateo, king pamanyulat na king kayang ebanghelyo. Balang ebanghelyo po atin yang partikular o komunidad. Pakisabyan, si Sesen. Kakadwa, kanita den mong lalaki ilang kayabe kayong listahan daring pipumpunan. Uling, bakit? Ing sosyedad, ing lipunan na ning Israelita, patriarkal ya, makalalaki ya, machismo ya. Pero, Isan Mateo, inabe no ring 5 babay, kalimay Birhen Maria, lawentala potareng 4. Dening 4, akit yula, nung ninuila, Ela Israelita, ilapin di Tamar, Rahab, Ruth, Batseba, ang papaying Birhen Maria. Ing listahan na binasa ko, Ebanghelyo, deng tala komento keng Biblia, kaklasify dala atlo. Kalatiran Deng patriarka, deng ari, ang popang datang kilala. Deng patriarka at lula. Abraham, Isaac, Jacob, deng ari adwala. Aring David ang popay Solomon. At the rest, ela kilala. Kilala yay Aminadab, na anong gawa ng Salmon, Sardinas yun Josias, alata mong background, kareni. Pero, kaya bela, majority la, keng listahan, ning pipumpunan na ning ginutamong Jesucristo. Ngayon, nanong parasan ng San Mateo, king pamanyulat na nga na ning Ebanghelyo, iti metong iyang piyakitan karing lagyura ding pipumpunan ng Jesucristo. Yaing first item ng San Mateo. Listahan niyang pipumpunan. Bakit? Nanong parasa ng Mateo, buri ng ipamalino, kapamilatanan niting listahan, nung ninoy Jesus. Jesus, Mesiyas siya. Anak ng David, pipumpunan ni Abraham. Buri ng pong sabihan, manibat kang Abraham, hanggang kang San Jose at Maria, tao la, deng penibatano, ning ginutang Yesu Kristo. Ing gining Yesu Kristo, mo menabu ibat babo, bala mo bula, at may yakit yakeni. O ini, sasabihan ng San Mateo, ing karelang komunidad, kayang komunidad, ing identity na ning ginutamong Yesu Kristo, anting anak ng Aring David. Ing Ginong Jesucristo, balamo mo yang pakibat na ning hapong Gino. Keng paninayan daring taong Mesiyas.
Anting palipi ng Abraham, yung ginutamong Yesu Kristo, kalupan ng Abraham, maging bendisyon niya, blessing at kapanayan, karingegan-nagan ng bansa. O iting kadwa ng buring sabyan, king pamipalino ng San Mateo, king listahan ng ginutamong Yesu Kristo. Makanano yung paralan ng San Mateo, king pamaglista, king pamituki-tuki. Ginamit yung numero. Ne po, at lulang tsa 14. Ne, pilan lareto? 14 generations. Kay ba't, ing simbolo ka nun ng kabanalan, ng divinity, number 2. So, 7, perfect number, times 2, kabanalan, equals 14. Nanong kabaldugan na rin ang simbolo nga rin? Nguna, ing Diyos at yu kareng eganaganang henerasyon angga ngeni. King pangabayit na ning ginutama Yesu Kristo at yu ingino. Mibayit siya ingino, Yesus, ketang panahon at tikdana ning Diyos. Therefore, kaburyana ning Diyos, ing mibayit siya. Yung ginutamong Yesu Kristo, kakatlo. Deng miyaya liwang generations, manibat kang Abraham, Isaac, Jacob, David, Solomon, Kariosia, Abinadab, hanggang kang San Jose at Birhen Maria, mekyabe langan, participants langan, king pangabayit na ng ginutamong Yesu Kristo. Ing balutamo mo, mi bayit siya, deng pengarin ay Jose, ampo ni Maria ne. Pero talaga ganakan, pipumpuna na lang Jose, Jacob, at inyang apo, king Tud, at inyang lolo, hanggang kang Abraham. Oreta rin kayabe, hari, patriarka, alikilala, kayabe la, king pangabayit na, ning ginutamong Yesu Kristo. So, karening lahi nga rin, kening lista na ini, hakit me, ing Diyos manibat king kamumulan, me kiyabe ni, king kasaysayan ning tao. King kasaysayan tamo. Kaya me maligwa, nga pong gino, menenaya ya. Menenaya yang ating lunto, Maria. Ating lunto, Jose. At balamo, penenaya no reni, this is the right time. Ami bayit ya, oreni reng, manese, king kanakong anak. O iting kabaldugan na ring numero. Yapining paralan ng San Juan. Generations of participants. Ing Diyos me kiyabeya, me nenayaya. Ngayon nilawin talaretang babae na po. Dening apat na babae. Itamar, Irahab, Bathsheba, at Ruth. Mumuna, foreigners lang ang deni. Ella Israelita. Kakadwa, kabit langan. Deng ayan na kanda, o deng meka buktut karela, edo asawa. Pero kaya bela, keng listahan, ding pupimpunan na ng ginutang Yesu Kristo. Inabi na lang San Mateo, Itamar, tauya Kanaan, alayang asawa, memiblas yang anting prostitute king Jericho, mekiabe kang Huda. Ihuda,
ay anak nala Rifares at Izara, Itamar, yaing Imara, Deti. Rahab, prostitutya king Jericho. Pero sinopano reng Israelitas maglakad pamputang king promised land at pisyag ning kasalpantayanan na king Dios. Isalmon ay anak ne kang Rahab i Boaz. Ibat-siba. Balo yun yung kasawa na? Urias. Pero sinudyos ning David. Ay anakaning David. Nino nga anak do? Solomon. Ibat-siba. In order na pang Haring David, patenyo ing asawa ng Bathsheba, King Gera, pepadala na King Gera, bayang mate. Iaring David. Kay bat ibos, ay anak ne kang Ruth, i-Obed. So, keng advice na ning katwangan ng babae, mete ing anak, ing asawa ng Ruth. So, yung katwangan ng babae, munta ka kang Obed. Bang kanita, mikayanak ka. Ay Boaz, munta ka kang Obes, Obos. Ay anak niya kang Ruth, i-Obed. Mikayanak lang. Elangan asawa rening apat. Nanong pawagan na nini? Ing plano na ning apong Ginoo. Ing iparalaning meto nga Mesiyas. Ginamit no nga. Uling may nga naklarening apat na babae. Misunduyeng lahi. Ang gakang Jose. Buri nang sabihan, maski deng foreigners, deng Israelita, maski reng babae, eda asawa, dening lalaking reni, maging participants la king pangabayit ng Jesus. Dakal lang kilala at ating babay. O yung Birhen Maria, kilala ya, Aliyah. Dalaga ya. Anak ya pam. Pero tinanguya. Yung tema tamo, iba tiyakeng for a synodal church. Deng ingredients na ning Santa Iglesiang abe-abe, maglakad-maglakbe, communion, participation, and mission. Ing ebanghelyo ngayon itong kulyakeng participation. Po, participation. King abe-abe, pamaglakbe, ibiyeme ingke kang dake. Mag-participate ka. Ing burina ning sabihan ning mag-participate, mag-share ka. Ibiyeme ingke kang dake. King German, ingamanong tile namen. Tile, burina ng sabihan, portion, apart, namen, to receive, to take part. Ing burina ng sabihan ning tile, ibiyeme itang kekang dake. Neng Pasko, abe-abe maglakbe. Neng abe-abe maglakbe, Pasko. Ing pamaglakbe, at inyang pamakyabe. Ing abe-abe, ing balang metong importantiya. Buri na pong sabihan, ing apong Ginoo, binyening kayang dake. At yu, maniwat kang Abraham, ang aking pangabayit na ni Ginutamo Yesu Kristo. Ing dake na ni nga pong Ginoo, menenayaya. Nino rin kayabe maglakbe, kening listahan, lalaki ang pong babahi. Hudyo ang pong ali-hudyo. Mayap ang po pan-ali. Sikat ang po pang esikat. Pero, binyede
ing karelang dake, king pangabait na ning ginutamong Yesu Kristo. So ngening Pasko, kabalduga na ning Pasko, base kening tema tamong, makyabe, emo kabud manalbe, ne po, makyabe, take part, pero, emongan kukuha na ning dake, neng minsan neng pamuntak na kaning metong organisasyon, ikang ang gagawa, bala mo alanong share ding haliwa, minsan naramdaman ko ring matuang paring kapatad ko, ing tungkol keng stewardship nga kaya kayo niya mo, matuwa na kami. Hali, balang metong sukat siyang makyabe, emongan panibala, paubaya karing aliwa, neng makyabe ko, aduang bagay, ing initiative, kusa, pamagkusa, pero kakabud kukusa, makipag-coordinate ka. Kini pong kaya namong shrine karakaldang meg initiative, ibiyakay ni among, magdala kong tanaman among, maglinis ko among, makipag-coordinate lang. In coordination da magpaalam lang. Pero bibiyede in karelang dake. Den kaya katamang mag-serve, bibiyede in karelang dake. Neng minsan ing dake ay ito, metong yang material bagay, pero idea, neng minsan criticism niya, neng minsan feedback niya, neng minsan comment niya, neng minsan suggestion niya. O iting pamamyan ng dake. Active participation in pamakyabe. Kakadwa, Englishin, hiningglisan ke. Avoid a sense of entitlement. Buni na pong sabihan, pa-importante. Uli mo ang miras siya kay makanya na posisyon, bala mo nino na yan. Uling makaba ne sinerbisyo, yang malyari buri. Ya akong pakiramdaman nyo. Matimbang ko sasabihan Kenny. Sense of entitlement ito. Uli mong atinyang makanini. Dudukutam kayo. Keng abe-abe alang makanyan. Nune itang katlo, paulagan niya ing dake ning balang metong. At inyang dake Tamar, at inyang dake Ruth, at inyang dake iyaring David, keng pangabait na ning ginutang Yesu Kristo, i David, babaero ya. Pero tenga lang deng ari, deng Israelita. Pero ginamit na ni nga pong Ginoo. At inyang dake, at inyang papil, agimpanan. Sana po, neng bibiyeteng kay katamong dake, king ikasulong na ning kay katang komunidad, maging mababata mo lob. Uling inginutamong Yesu Kristo, ibatya, kening listahan na binasa ko, ibatya, keng mababang beginnings, humble beginnings, ing penibatan na ning ginutamong Yesu Kristo. Eya grandiosa ing penibatan na. None, mi katawan niyang tao, may kisawot kay katamo. Deng pamilya na, ating masikanan, ating mayna, ating matbud, ating matibe. Be humble. Epo, neng makyabe tamo, neng bibiyeta mo yung kaya katamong dake, mit mong kababanlob, yung kaya katamong kaulan, a virtud. Kakatlo, paulagan ing dake, ning balang metong maragulyaman, o malati,
Material man o pangadiya, partisipasyon, suggestion niya man o contribution, paulagan niya. So anyawaran ko na mo kaya kayong ngening aldo ngayte. Makyabe tamo. Si kanyungan po yung pakibat yun eh. Magkanta kayo hanggang sintunado kayo. Makasi kanya eh. Uling agnanagnan tamong sasamba. Abe tamong maglakbe. Papunta ketang kayariana ning ing misa mayari ne umeko king kapayapan. Papuntaya ka rin. Balo yung pekamatas ng diling party ning misa. Ning may balo. Amen. King kapamilatan ng Kristo, kang benat kaya, ipang maypayang tutu, kagum ning banal na Espiritu, puridakat parang almanggaman king alanganga, Amen. Buri nang sabihan, itang manibat king santo, itang panalangin Eukaristiko, makyabi tamo at sasabihan tamong Amen, ketang eganagan ng bilyari. Kwanan niya iting katawan ko, minum ko kaniti, iting daya ko, ning bayong tipan. Amen. O iting partisipasyon tamo. Pero ban kanito, mas masaya at masikan, magkanta tam. Makibat tam. Nabisa akong terak kayo. Kamang magkanto. Ban kanito, panamdaman tamong kaya betamongan. Beta pong matudtud, patakanan niyong kandila, walang migising. Talakad daw po, idawon tala rin katang panalangin. Antimong mga lambutampon, mga inang tao, lalapit tala rin kaya duwanan tamo, arapaning ipatamo nga tsubanwo, aking pakaluluan po ang lugod na, buri na katamong mikabos at makabalo king katutuan. Natamong manalangin, Ginoo pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding pastol tamo, tukyan din kaburyaning Diyos, at pagdulupanda ing kasaplala, ring mi panibala, king kalingapan da, lalong-lalo na rin pakakalulu, ampo na lang akarapat, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bananti mong metong a komunidad, akilala tamo ing kaya paning metong at metong, pakit pa magmasakit karing katatagputa mo, at mangwat mamatol ampon magnugsa, karing magkamali, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding malilili king dalan, at manandaman sakit, ning pamagdilidilim, kaligaligan ampon pamanyikil, manakit lang kapanayan, king pakakalulu ampon lugod ning Diyos. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding masakit, ding malalakwan bale, ampon ding magkakasakit, mi pasignangan lalub at mi patatagan la, king balo ring kaluguran na la ring Diyos. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Oy paming at tsubanwo, ingupayan ning lugod mo, mantinya na kami sana, saupan mo kaming palin lang at paisaul, karindewakan karing biyemi. Itiyadwan miking kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kay kayot kanakon daon, matanggap ya, arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapane sa ning ginuy ting daon karinggamat mo. Hingka puriyan po ni kaligay ning lagyuna. Hingka sa plala tamod ning mabilog ng banal a kapulungan. Ginoo pabanalan mo lareting yayampang ning banal abalayan mo, at ipagkalub mo sana ing pangayintuliran ming masese, king tinape ning banwo, king kapamilatan dareting banal a misteryo, a umemi ng pagmasusyan, king kapanyang bankeko. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At kekan timuri. yat nayo ring pusoyo. Makayat nanala king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos. Ing purian ampon pasalamatan dako, kapilan man ampon nukarin man o iba, Diyos sa malugod ampon maganaka. Inula ring sablang profeto ing panyatang no, at delane ning indong virhen king sepupuna no, kambening e pasabing lugod. Dinatang iyang mumuna kaya iwan at talapaminyag, bani ibulalag ni ampon ipakilala karing tao. Kinge mo na nung lugod na, pigkaluba na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan, ing misteryo ning pangabait no, banketo king panyatang no, das na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding puso mi, mangat mulang kapag mulalan ampon kapurian. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tok ng ngamingan pupuri. Ikapin ning banal o iba, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antimo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at parake kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi panganyayayo, at bayo na kusang lub dinawo ning biyena, king pamaylasa ampon kamatayano, kinwaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso ning tinape, at binyene karing kayong disipulos at ngano, kwananyiti, ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling iti iying katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman,
kay badning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuha iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, yung daya ning bayo at ampon na langanggang tipan, amibubo para kaya kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagan na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Potong kapanan niya iting tinape, potang iminum kami kaliting kalis, ekang kamatayan ke kami yang papasya, hanggang aking datang ka, king Iniangin ng gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ting kamatayan ng pon pangasbli ng mebye, daraon mi akeko iting tinapening bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ampon sumuyo keko. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal na Espiritu. Ganakan may oy pa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king metoyato, ban miganapya king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebie, idalamula at ding sablang mayango nagbie king pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king bie alanganga, bahan kambening na Virgen Maria induning Dios, kambe ng San Jose ing esposo na, kambering no na apostol at kambering sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka king keka bandaring panahon, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapaminatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapaminatana, kamben na ampon kayo, kagum ning banal na Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Dios, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga, ngini manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Datang ke kami, ing kayayan mo, mi pamin paning loob mo. Eti king yato at king banwa,
Enviemos que kami, hingalongin, at ipatawad mo ke kami, ing salami ka, anting pamamatawad mi, karing ikasala ke kami, emo ke ipay, sa uking tukso, nunay kabusking laro. Ikabus mo kami, king sablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang ponpag sa diyan mi, ing panyatang lang mit mong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Huling kekain kayarian nating kayo pa yan, ng poning ligaya, mangga king alanganga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, nunay ing pansinan mo, ing kasalpantayanan, ning banal a kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyan pon magari, manggaman king alanganga, Amen. ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kaya kayo. At kekaan timurin. Ipagit tamong ining mikakametong tamo king kapayapan. Niyo ang kordero ng Diyos, niyo ang milalako king kasalanan ng iyatu, mapalad na ning mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat igkasmay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang. Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuko, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka may gitking sablang bagay at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandi tera katanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at suka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. E mo pa intulot kapilan maning mikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay panglubos mayupaya, king pamananggap ampon pangasesemi kaniting banalakalam, masapsapming pagnasan, ing pakaluluwa na kami, ning lugod ning Espiritu mo. Pakalukwa na kami, ning lugod ning Espiritu mo, ban king panyatang ng Kristong anak mo, dasna na kaming antimong sulong malablab. Itiyadwan mi, king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen. Siglod kayo po. Panalangin king Birhen ng Lourdes, itamungan, o kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligadig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, kaya tulaming gewang suging santuaryo, iba't ka rin payabot mula, ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalubko kay adwanan, anting kapasalamatan karing sawop mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban misa na yaldo, makapakirake ako, king kekang ligaya. Amen. Ipami at yukabanwa misamba niya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamentuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi, King Aldoldo, ibe mo kaya kami King Aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding sala mi keka. Antim pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintukso, yun ikabos mo kami, King Marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oros, ning kamatayan mi, amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganga. Immaculate Mary, our praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, a true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ingin manatili kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipa ating anak ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ne, umekoking kapayapan. Salamat, King Diyos.